Ona orona alofa tunoa. O tātou wau lia mai ai o renei tai au fau ilo nā alofa malona ngalelei. Tātou whawhai moenga. Aolana whanunga lelei o tātou whātasi ai ile ne yaso mata ngofie. O mai a tātou te vivi i atu ile tua. Whawhitai alo nā alofa tu mau. Awa wa ia whaia o mea sirisili mo i tātou. Si whawhonga o tai au fauwe. O rea tua lava, e toa tasi lava ia. O lau ta mā, o lau atua, o ia lava e whāwawau lava. O le mea lea, o Maia, tātou Tapua'i atu i le atua. O te taota ma o moe file mu. Awa o oe le li ie. Na o oe lava. Wa o no whai ma le file mu. Te talo o le nganga Paia. Iova awe lo mātou te mā siri siri e se. O le whawai oe o le langi ma le lano langi nei. Whātumu tumulia le langi ma le lano langi lo Paia ma lo mamanu. Iavi ia lava oe whāwawau lava. Le tualo mātou te māpa ia e wala au i la awafio ma le loto whaanau nau. Wala wina le ngang pa ia o la awafio e a fio mai. Whāpa ia ma wha Manuia ma taito lima ine ia te i mātou. A o mātou tāngu fio le ne yaso i pa ia ma le mamado la awafio. Fesoasoani la awafio ia te i mātou. Whāmtala loto. Faasavalia ina i mātou le whinengalo moni o la awafio. O lea le wala au i la awafio lo mātou ta māpa ia e. I le suafa o Jesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whaola lo walo pele totas. Amene. Tātou vivi atu i le tua i le pese o Saunia.
Ngafunga Maia FAITAU wina Tuanga fa apostolo. Ngangana fa Samoa man ngangana fa Peritania. Ua o fa tua ile tua le tama. O le ona le malosi malava. O le na faia le langi ma le lalo langi. Wa o fa tua fo ia Yesu Keriso o lo na alo e toa tasi o lo tatou wali. O le na fa nau ile anganga Paia. Na whanau mai a Maria de Tapua'i. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa whaasa taurina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo i se oli. O le aso tolu na toi tū mai ai na ie uoti. Na fioa e i le langi. O lo wanofo o ia i le tū tau matau o le atua le tamā. O le e ona le manosi malava. O le a toia fio mai o ia e whaamasino i e ola a toa mai uoti. Ua o whātua i le anganga Paia. Ua o whātua i le e ka le sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga o le au Paia. Ma le whaamangalo ina o angsala. Ma le toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaamavau. Amene. United Church of Christ. Statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous, will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in the realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Le tuae lo mātou tamā. Na e mua I foanga. Na e mua I malai. E manu malo lava lo tofi. Ayata Maia yata o le whale tali malo. Ona ua male whale lau pule. Ua malu inu umala ana whanga lo walofa. Lo walofa whātini o tausala. O lau pule e ato o toa. Na e whaia o mea umai le lelei. Wa tingi pa au le uto o le whetalai ngā le atua le tamā. Ua lelei o mea uma. Ona ua ia Yesu Keriso. Lo mātou whāsilsilinga ma le whaamoe moe ngasili. Leli ie lo mātou tamā Paia. Mātou te vivi I atu I la awa fia I lo mataisau. A wawa e whaia o melelei umalava mo I mātou. E moni, mātou te sava vali pe lava I lini yola. Ma vivi I ma pepesa pe lava I lo vi inga e whaafitai ai I la awa fio. A wao nei mea umalava wa e whaia. Wa e whaia mo I mātou lau whanau. E moni leli ie.
Iui ina vale lo mātou va ai le tasi o manatu o le tangata. Ai ua ati pēr lava lausi le whanga I a te I mātou. Le li ie. O pāfo I o saloi o no lo mātou nei manatu. Wa mātou wā ea fo I olo mo lo mātou nei loto. Ai mātou te whawhitai pēr lava I la wa fio. Ono wa e whitalai. Ua le lei. Le li ie lo mātou ta māpa ia. I reanga malu ma le whamaoni. Wa e au mai ai I a te I mātou o le langi ma le laro langi nei. Whawso te iai lo mātou nei ola ma la wa fio. Mātou te whaitau wina lo walofa. O lo mātou wala. E fua mai ai le manava o le ola o le tangata taito o tasi mai a te oi. E whawhitai ai le anga le lei o la wa fio. Ua pale le tangata. I pale o le vi inga ma le whawhitai mai a te oi. Ai vivi le loto whawhitai ono le lofa whaari tino. I te tonu I a te I mātou. O lau pule pa ia. Mama malu. Ai mai se fo I le tau le vi inga I la wa fio. Ai o le ola fo I o tangata. Ua e whaia ina ia mawai o le vāwha tas ma la wa fio. Mo wha soa ma iai o lo natura. Le lofa le mareanga le lei wa e au mai mo I mātou. Wa e whawhawina o mea umalava. A wawa e si la fia I mātou o lau whanau. E te alofa. E uina le ato o toa. Ai whaia pe lava I la wa fia o I le lofa ma le wha mauni. Ua e whaia o mea silisili ma le matautia. O lou mata ngō fie. Wāngia ngia leo le fu o le ami o tonu I te tonu I a te I mātou. Maua ato o toa ilo mātou wola Tapua'i ono o le ngang Paia. Neli ie. E moni lava. O taimi umalava lo mātou tama. Ua ngalo le whawhitai o le vi inga I la fio. Ai le mawhai o na ngalo I mātou I a te oe. Mātou te vivi I whawhitai I me ai o vai inu. Le ea o mātou mana vaina. O mea lofa wa e fua I mai le nei laro langi. O mea lofa wa e fua I mai le langi I a te I mātou. Le nei wa mātou wola ai lo mātou wali ie. Whawhitai whamanuia I la fio. Ono au ngaru e ngā lofa lo mātou tama. O la mātou whātou e senga le li ie. E sala lava lo mātou wola teritonu ma le ola whamaoni. Ua pure lava le tangata ia I ona manatu mo na langona. Ma ua whaia I lava o lana ia whaamasinonga ma le whaiunga. Ua le fesili I lo le lei. Ai ua whai le loto ona o le taimi fo I ua le mautonu. O taimi fo I le li ie. Ave vela mai fo I sa valinga le tualo mātou tama. E ngalo la ua fio. A whawhati mai fo I pe au o le sami le tualo mātou matai. Ua fefe lo mātou whātua tua. Ai vala au I la ua fio. O whea ea o iai o le solo le lei ma le au Paia. I la tau o whaamangalo ina le tualo mātou tama. Mātou te fia sava vali ma I la tau. O lea mātou te sava vali mai iai I la ua fio. O lo mātou nei loto wha nau nau. Wha mone mole wha mangalo mai o se ma wha de tonu. O nei anga sala uma le tualo mātou tama. Wa vea le ma wha ma mawhai o mātou nei tau au. O mātou MANATU-AUTU whitalai ngalo o mātou wari whaola. O Maia. Au mai ea te ao o te wha mamaina o tau avenga. Nele ie. O upu nā o le wha malo si au o lo mātou nei yola. Ai pangare alo mātou tama Paia. Ai le mai o le nei aso lo mātou tamawa e si la fia I mātou. Nei sipa lava se la manga le li ie. Le tau tamari I lau whaafonga anga se upu. A se upu fo I o le tala le leiwa le tau tu atu I a te oe le li ie. Wha amore more wha mangaro mai I mātou. Ta pena mai I mātou le li ie o le I ati a e mala. Fua mai e lawa fio I a te I mātou I le ola whapa ia ina. Ma le ola whawhitaia mai lawa fio. Le li ie o le maliwo Yesu Keriso. Na toi mawai e mātou le ola fau po le lalo langi fau. Mātou te whawhitai ai lawa fio. I lo walofa maro wanga le lei. Wana le sino oe. Ta ilo pe mātou te au lia mai o reni asu. Ai vea le toto o Yesu Keriso lo mātou wani. Whai le ma wha maanga longa I lo tātou nei wā. Mo le na o lawa fio. A o nisi foi po mātou tua oi.
po te tonu lava o mātou a inga mai kalisia. O mātou mana onga le tualo mātou tamā, ia e lofa mai, whaafafonga alofa mai la mātou nei vala au whaatasi atu i a te oe. Atua i fo i mara tangata lava ia manana vala au. Neli i e wha mole mole. O alava mea wau nangi atu ai o lau whanau le nei asu. Ua tali la ua fio. Ue sila fia o lato loto nganga. Ue sila fia o lato wola mare malos. Ai le i vala au atu i la ua fio e ala i le taro sanga mare taro. Le tualo mātou ta mapa ia. Mātou te vala au le nei tu la. Tagata o lo ainga le li ie manai o mātou ainga i Hawaii. A whaina i la tau le mōmata utia le tualo mātou tamā. Ia i la ua fio o la tau wola le li ie. Ai maise i la tau wa whai i langi i le wholaunga le li. Po lea lava aunga le ulanga le tua i la tau tere o i loa la ua fio. Po le i loa la ua fio. O le toto lava o Yesu o lo walofa malo wanga le lei. E māngalo ai sala tangata taitotas. Talia i la tau le li ie. Peo ne talio i mātou le ne yola. Le lofa lea mareanga le leo la wa fio mātou te mori mawina. Ia iate i mātou pe lava le sāwalinga o le whātua tua. Tari tonu, mare manatu tas, wana o oe lava alo mātou ta mai whāwa wau lava. Neli ie whāpare ina le lofa ia te i mātou. Ai meise sā moa si o mātou watu no pele. Le ringi atu e la awa fio mai maunga iti se i o atu i maunga tele. Wha solo tau au le ia le tupu wae o lo walofa maruwanga le lei a te i lato. Ina ia whaavae mai lalo le ola Tapua'i o lau whanau malonu. Whapena fo ia atu tuila ma Manua. Ia whasoa tau le maina e la awa fio mai le ta ele o le maunga le li ie. Tupu wae ai le lofa mareanga le lei. Ina ia pa ia o le wha moe moe o le maunga mawalunga i a te oe. Tasi le vi inga, tasi le loto, tasi le li i maripaptisonga i a te oe. Le tualo mātou ta mapa ia. Wala au i lawa fioi mauta ngasi ngasi le ni lava i tula. Alo whangia lo lato ngā ruenga fita. Lunga foi o moenga lo iai i lato o lo tau wivi mamai. Le a lava le li ie o le whalavi lavi o lato tino. Fai alo finingalo. Fa lava lava ia te i la tau le nganga. Fai alo finingalo i lo latu ni tino. Wala au fo i nisu a inga le li ie uso matua whawhine le whanau. Olo iai i la tau i to ese le li ie. Ia o ngā lea. Ina ia toi fotua iai le o langa le li ie. O le ola usu stai. Ma le ola wha maoni i la ufio. Na ia mātou whanau le tuolo mātou tamai le nei laro langi. O whea lava o iai lātou teito tas, ia iai malau fio. A wawa e whetalai, e te leto e tuina i mātou se i o lava i o mai le ngā taanga. Ole ne yola. Le tualo mātou ta mapa ia. Mātou te wala au i lawa fio o lo mana i le mātou nei Sauniga telo le nei asu. A fio mai lawa fio. Whapa ia ina ma whamanu ina. La wao da whaadu penga Samuelu a futiti. O la ia te tai le mātou nei Sauniga tele le ni asu. Ia Mafuta mai oe lo mātou tamā. O la mātou te talo lea le tualo mātou tamā pa ia. O nisi o mea ele o tā ua i le mātou nei talo. Ia e alofa. Whai e le fina ngalo la fio. Mātou te vala a watu le suafo o Yesu Keriso. O lo mātou wali i malo mātou whaona. O le na maliu whalava au lungo le satau. Amene.
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Saunia. FAITAU a whionga Paia le Atua. Ngangana Whaperetania and Ngangana Wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Genesis, chapter 2, I will go to read from the verse 21 to 25. Let us hear the word of God. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man, and he slept. Then he took one of his ribs and closed up its place with flesh. And the rib that the Lord God had taken from the man, he made into a woman and brought her to the man. Then the man said, "This is my bones, and this is my flesh of my flesh. This one shall be called woman, for out of the man this one was taken. Therefore a man leaves his father and his mother, and clings to his wife, and they become one flesh. And the man and his wife were both naked, and were not ashamed.
FAITAU wina wa fionga Paia le Atua maningangana fa Samoa. Mai le whenga inga Tuai, TUSI Kenese no na MANATU-AUTU e lua. O te FAITAU wina mai le whai upuluas fumaritasi, e whapau mai le whai upuluas fumarilima. Whaafafonga Maia, I awhionga Paia le Atua. Ua wha moe ngā saina o Atamu e le li I le Atua. I le ua moe lava. Ona tō ina le e ia le tasi o na iwi aso aso. Mana wha aso o ane le ano e suyai. O le iwi aso aso fo ina tō ina e le li I le Atua ia Atamu. Wana whai ai le whawhine. Ona ia au Maia le o ia Atamu. Ona wha pēai lea o Atamu. O le iwi la le nei o wiwi. Mare ano. E ta ua o ia o le whawhine. O wā na tō ina atu o ia ai le tane. O le mea lea e tu ua ai e le tane e lona ta māma lona tina. Ai whātasi malana awā. O na avea I lea o ila ua ma tino e tasi. Sa le lava ila ua. O Atamu malana awā. O wale ma malava. Manuia mai o le Atua I le FAITAU wina o na whionga Paia. Maia tu mau pia lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Whemai le matua o le launga I le nei tai au. O le moe ngase a Atamu. O le moe ngase a Atamu. E tele lava I tu ai ngā moe pe a tatu mafo whau iai. Le moe le I le marolonga I le pō na ua maea o FAITAU ma ngā ruenga matiute. Po le moe fo I se temi o le tuaso. Ina ua vai pa ua fia malo lo fo I o le tino. O le moe fo I lea ina ua le fai o se FAITAU o le aso. Ai ua oso pe lava na o le fia moe. Le tu ai ngā moe fo I lea e moe ai ola pe lava le mafuta. Fe mai e ala pe lava ma MANATU-AUTU. O vainga ngai tele le tatou va ai I le moe ngase o le tagata. Ai o le moe ngase lea Atamu. Ele I moe Atamu o na ua musu ia le fai o se FAITAU. Pa ua vai mai e se ngā ruenga. O le moe le na au mai e le atua ia Atamu. Se I wha moe ngase Atamu. Ai se toi wha awa wina le fuafuanga le atua. Sila mai le atua ia Atamu. I lona ia lava ngā tura. O lo o iai lava se mea tasi ele o maua e Atamu. O lea, sona fiso swan. Le ala lea na fio ma iai le nganga o le atua, maua wha moe ngase ia Atamu. Matoi na mai ai loa e le atua I le tuo Atamu, le iwi mare ano, mare toto. Ua whai ai I le whawhine, ma ua ato atoa ai o le natura o le tagata. E esa le mata ngofi o le whangu mai o le tala lelei, ia te I Tatou I le ne yasu. Whimani Vasili, ai se awa wha moe ngase ai fuara Atamu, ai le whaia mai I le palapala pe o le masani ai. O le tadi, na mana o le atua ina ia tutusa lava na tura o le vā maritane. Ina ia I loa ai e le tasi o le tasi. Ai awhina ngalo le atua na te whaia mai I le palapala. E ese la o la ua natura. Ai ua whaia e le atua o le tangata po Atamu I le whaatusa mato oma ia I le tele o mea. Ai wha whonga fōi la I le whaingo ewa. E le I whapena fōi le tala le atua ia ewa. E ese fōi le upo le atua ia ewa. O le upo le atua ia ewa, o le au mai o ewa ia Atamu. E whaailoa ia Atamu lona fisosua. O le halane na e ese le tāua ai o tina I le lalorangi nei. Ai maise lava taimi o whai poiponga. E savali le tamae mo moli le awhawhine. Whai mai o le vainga le nā I le whātusa I le atua. I le mo moli mai e le atua o ewa ia Atamu I le taimi o le whapa iaina. Ai whaatali le tane I lana awa. O le matawhai o I tasi lava e teu wina, pei ona whina ngalo le atua, ina ia I loa e le ta māma le tina, o le ola whapa ia ina I le atua.
Ina ia mamori atu ai o le alofa ma le angare le i le atua. A wā o mea umalava ua ia whaia. Ua ia whaia ma le winga. Ina ia mau ai le vi inga o le atua. E tele vaenga i lo tātou vava ai te tonu o le moe ngase o le TUSI Paia. Ai o le moe ngase tō mai i le atua o le whiriwhilinga le nā le atua. Ai sea, ona fo iei mea fau ia o la eva ai i se taimi o lumana. Le ala fau la lea o le moe o Atamu ni moe ngase. Mai ala mai Atamu, ua iei le whawhine. Ai le iwa ai iei Atamu i le whawhine i te tonu o lona o langa atua. Ua whaia lea e le tua ina ia iei le nā tura o le fia o Atamu. I le fōwhanga na ia whaia. I le tūlanga la o Atamu, na whai ai e le tua o se whatu āno futane, mo ia lava i le taimi na moe ai. Ina ia awane i polonga o ia, i le le ai o se ona fisosuane. Ma ua mori ma wina fo i e Atamu, o le a tupu ma la ola ola le tele o me ola le lado langi. Ai whape whea ia. O le ala moni nawa le nā na whai ai e le tua o le tina, po le whawhine, ina ia ui mai ai le ola o le lado langi nei. O le tina, o lana wharu penga ma sani lava ma le ese le paia i le atua. O le ola. O le ola. Ona whai o le awara leo o le ola mai o le tangata soifua i le lado langi nei. Se whamanatu mai whai pōluas fuma le lua ia i tātou le whaenga lea. Mai o reivi aso fo ina ave eseina e iova le tua, mai i le tina o le tane, na whai ai le whawhine. Ma whapa i ai e le tua i la ua. Le whengainga la lea na o sia i le tua ma atama eva. Ina ia tu watu lo le pule e whanau mo le lawa lola o le laro langi nei. Lea laro i ai tātou. Ai o le moe ngase la lea tonu pe ona whaia e le tua, ina ia whau ai le wa ai. A Atamu. O le si tala o le TUSI Paia, tatou mafau faula i le tala ia apere amo. Na moe ngase fo i apere amo, ina ua ui atu le tua i le va o manu o le taulanga. Ma ua whatu ina ai le whengainga Maia, na fola ina ai e le tua o lana whanau. O le a whanau mai ai o se ni uwhiriwhiria. Na tuina atu ai fo i la ma le whengainga ia apere amo, le lau tele o ngā tonu o le lanolangi i lana whanau. E ala mai apere amo le ana moe ngase, ua whaia e le tua o whamanuianga i ate. Ua whau i la e le vaai a apere amo, le alofa ma le anga le leo le tua i ate. Ai o Atamu o le whaatusa lea o Yesu Keriso. Ma apere amo se whaatusa fo i lea o Yesu Keriso. Ma o le moe ngase fo i ne whaatusi na lava i le maliuti ngā o Yesu i lunga o le sātauru. Na moe ngase Yesu i lunga o le sātauru no noti. Whaamasino ai la ma se oli. Muri ani e lona tūla i mai ua whaafo wina o le laro langi nei. Wai a te i tātou le ola whamangalo mai le tua. Le ola la lea o lo tātou iai i le whengainga whau ma lo tātou atua a wā o Yesu Keriso lava. O le ata lea o lo tātou. Ola mai i le olanga nei. Ana le ai le moe ngase Yesu. Ta ilo. Pe mawhai e i tātou o na ulia mai o reni asu. Ai ina ua moe ngase a tamu toi manatu-natu ai i le lofa ma le angare leo le atua e moni lava sa iailu tu ngā mwhinga. Ai sa maru puipuia pe lava le tua ona e alofa i le tangata na ia whaia. O lunga o le sātau, na i loa manino ai le ata o lo tātou whaaratanga. Tātou te whaafetai ai i le tua i lona alofa mano nanga le lei. A wā ua whaavavau le whengainga ua whaia i le tua. Whaongaini ai lona tali i pele o Yesu Keriso. O le na moe ngase i le tuunga mau. Tue tu manu malo mai i le ola. Ma whaafo wina ai i tātou neni asu. Adam's deep sleep. And the Lord
God caused a deep sleep to fall upon Adam. And he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. See, God's created word was not complete until he made woman. He could have made her from the ground like he did Adam, but he decided not to. He rather created a woman from the side of a man so they can both share a nature together and to know each other with respect and bring glory to God. Man gives life to woman, and woman gives life to the world. And that was the purpose of what God is doing in his life. If this world was only man, there's no use. But God decided to make a woman suitable to the man so they can both share a one nature of God, but not away from each other. In Adam's case, God made this very, very clear to Adam. Your nature and my nature is together as one. Perhaps something else happening. God saw Adam is walking around without happiness. There's something that is missing, but God already knew. Instead of God using the dirt to make woman, he decided to go straight to the man, because all the nature of God and images is given to the man. And the wife was born from the left-hand side. In their lives, it's so hard to imagine when we go through different avenues of this life without us knowing what is our background is all about. But God promised us love, eternity. But Adam was a type of Christ, and even Abraham was a type of Christ in their deep sleep. This is the blueprint of our new life today. God will cause somebody to go to deep sleep. Why? Because God's will is for that person or for whoever he chooses. Then the new creation, the new things is happening in our lives. There are times that we all went to deep sleeps. The time that we surrendered our lives to Jesus and believe in his crucifixion. The resurrection is in our hands. And then we realize God has been forgiven. God has forgiven us, and we have been forgiven by his grace. Inside of us, we continue to live, not in ancient covenants, but this is today's covenant. The Lord instituted this to all of us, so we may have the covenant in his own blood. When Adam fell into deep sleep, a bride was born. Life into the world is born. When Christ fell asleep on the cross, breathe a new life. May God bless you all. May God continue to keep you. May God's face shine upon you in his grace. May the Lord bless you all in Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you for family is faithful, and he will do it. May God bless you all. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu i le tua i le pese ua Sauniga. Ele o
Ia, o livi inga o le atua ua fo i atu ia teia. Le upu folo le nei tae au. Ia, ua whailea ma fatu e pa ui ele lei e tupu maola. Ia ai o fina ngalo ma nganga o le tatou au Tapua'i i le nei aso. Bi ia le nganga o le atua ua mawhai ai o na launga tasi ai tatou o nisi fo i ua no fofale. Ua le mawhai o na maua se teimianga i atua i le wharisai le nei aso sa. Ia manisi fo i le aso na nafi ele i maua se ava noa. I malu Tapua'i o le atua o na o ngase o le tino, fe au mga aluenga, ia po le alava le tūlanga. Ia o le anganga le nā o le Tapua'i inga amata le siufonga o le tai au fōu tutonu o lona potu whaasala lau. Mātou te, ia i le rangona e mwhainuna mōsava no tātou te Tapua'i whaatasi ai. Ia e mātou te le isi i atu i le malu pa i o le atua e mō le Tapua'i inga tele o le nei vai aso. Mane nei aso sa. Whaftai tele lau sunga le li FAITAU. Samuelu ia ona o le tāpenanga o le upo le atua le nei aso. Alu mana. Ia maua fo'i ni whaarumanga taua i le au whaafonga o mwhaun tātou Tapua'i whaatasi le nei aso. Ia maua le vi ingo le atua ai le o le tangata. Ia o le mātou papa ia tu le Samoa i le atunu o mwhai tatu Tapua'i whaatasi nei aso mi ia le atua i avano le lei o mwhai on tatu maua. I mani tele Samoa na lua, Malotu tuatasi, ia malwhai ngā Malotu tila manua. Ia maso si Samoa ta ape le nei larolangi o mwhai o na pai atu i aile Sauniga o le nei aso. Ia a o se tautua fo i si ufonga o le taia fo i vai yaso o le vai yaso, tasi o le vai yaso. Ia maua se vi inga o le tamā ai le o i Tatou, Manuia le nei aso. Tatou whai u le talo. Ia vi ia lava o e olo mātou tamā e whāwawau lava. Wai lau wa whio le Tapua'i inga ma le Sauniga lau whanau. I alofa whapa ia wha Manuia fo i le tamau a inga o lau wa whio ia te lātou. Pui marutia i lātou iau au alofa. Ia te mātou pe lava le tamā le alo manengang pa ia o lau upu fola. Ia tu maulea ia te mātou nei se o atu i whāwawau lava. Amene.